Nyob zoo yog. Nyob zoo yog seb. Kuv teb chaws Kaus Lim Taib no los Hmoob tsawg tsawg thiab, twb tsis tshua ntsib Hmoob thiab ntuj. Koj twb tuaj Kaus Lim Taib tau tsawg xyoo no yom? Kuv tuaj tau ob xyoos ntau no. Koj tuaj ua hauj lwm nyob rau qhov twg na? Kuv tuaj ua hauj lwm nyob ntawm lub nroog hu ua Xoo, xeev Gyeonggi-do. Koj ua li cas koj ho paub kawm ntawv es tuaj ua hauj lwm teb chaws Kaus Lim Taib no no? Thaum kuv kawm mos xya ces kuv yeej pib nyiam lus Kaus Lim ces thiab ho pom lawv pab kaj hais tias qhib kev tuaj ua hauj lwm tim no lawm ces kuv cia li pib mus kawm ntawv nram Vias Cas ces xeem tau tuaj tim no. Koj puas xav tias koj yuav yog ib tug neeg es thaum koj kawm ntawv koj puas xav tias koj yog ib tug neeg es yuav laib tuaj teb chaws Kaus Lim Taib no thiab na? Thaum ntawd mas muaj neeg coob coob thiab kuv kuj tsis paub hais tias puas tau tuaj thiab, tab sis thaum kuv kawm tau xeem tas ces kuj muaj neeg coob tab sis yus txoj hmoo ces yus kuj tau raug xaiv tuaj saib. Thaum nej kawm phas xas Kaus Lim no, lawv yuav tus qhab nias nto dab tsi xwb? Thaum kuv kawm no ces lawv yog qhab nias puv puv ces 200, tab sis lawv kam los xeem kom tau ces yog 95 ces mus. Cov kwv tias phas xas Kaus Lim no nyuaj nyuaj kawg nkaus no, kuv xav paub tias koj kawm tau tsawg hli thiab puas nyuaj cas koj xeem laib xwb? Yog hais txog phas xas mas kuv xav tias tej zaum yog kawm no mas tsis nyuaj, tab sis yog yuav hais lus no mas nyuaj na, tsis hais leej twg tej zaum kuv xav yuav nyuaj. Yog hais kawm no mas kuj tsis nyuaj. Qhov lawv hais tias nyuaj no mas tej zaum lawv kuj tsis tshua nyiam npaum cas thiab los yog lawv tsis tshua rau siab kawm na, raws li hauv kuv xav na yom. Koj kawm tau tsawg lub hli es koj thiaj li xeem laib tuaj Kaus Lim Taib no xwb? Kuv mas kuv yog hais kiag mas kuv kawm los tau peb lub hlis thiab na. Ces koj mus xeem thawj hoj ces koj xeem laib lawm los? Yog mas kuv xeem kiag ib npam ces xeem laib kiag na. Tom qab koj xeem laib ces nej ho ua dab tsi thiab dab tsi koj thiaj laib tuaj Kaus Lim no xwb? Thaum xeem laib ntawd ces tseem tshuav ob lwm thiab yom, tshuav ob lwm xwb, lawv hais xeem xav xab tas ces tseem mus kuaj yus cev puas muaj zog thiab ntxiv puas yog neeg muaj zoo no thiab saib ua puas tau hauj lwm teb chaws no. Tom qab ntawd tas ces tos CCVI tawm ces ya nyob hoom tuaj teb chaws Kaus Lim Taib xwb yom? Yog mas, thaum ntawd tas ces nyob tos ntawd tas tuaj tseem tuaj mus kawm ntawv me me ib yam thij tas ces tos ya nyob hoom tuaj tim no xwb. Thawj zaug koj tuaj txog teb chaws Kaus Lim Taib puas txawv rau koj tus kheej os? Kuv mloog mas txawv tiag tiag thiab vam meej heev li na yom, teb chaws no. Koj xav tias koj tuaj laib tuaj teb chaws Kaus Lim Taib, koj puas xav tias koj ib tug neeg koj kuj zoo siab tias koj muaj txoj hmoo tuaj pom teb chaws Kaus Lim Taib ib zaug? Kuv ces thaum kuv me los kuv yeej npau suav hais tias xav xav tuaj teb chaws no vim teb chaws no nws zoo nkauj thiab nws yog lub teb chaws uas muaj neeg coob leej ntau tus, tsis hais lub teb chaws twg lawv xav tuaj nyob xav tuaj ua si no na yom. Ces kuv yeej npau suav ntawd ces thaum kuv tuaj txog no ces kuv mloog ib yam kuv li kev npau suav muaj tseeb na. Tham txog saum no lawm ces wb ho los mus tham txog hais tias ua hauj lwm nyob rau hauv nkas ne, huam nab puas siab phem puas cem puas ntaus yus li cas los qhia ncaj ncaj rau cov kwv nyob tom qab lawv thiaj li paub txiav txim siab tias yuav tuaj tsis tuaj yom. Qhov ntawm no ces yog kuv yuav muab hais meej meej kiag ces nws kuj nyob ntawm, nws muaj ntau ntau lub npaum li xav thiab yom, thiab nws kuj muaj ntau ntau tus huam nab lawv siab zoo siab phem, tab sis cov huam nab siab zoo yeej muaj coob mas tab sis tus siab phem no yeej muaj tsawg zog, tab sis mas nyob ntawm yus ua hauj lwm thiab yog yus ho paub lus zoo ces kuj ok thiab kuj tsis tshua mag cem, tab sis mas yog tus tsis tshua paub lus zoo thiab tus huam nab yeej phem tsawv ces tab ua tsis thwj tab ua thwj los nws yeej cem no yom, tab sis yog muab hais lus luam ces kuj ok thiab mas yog raws li qhov kuv muaj ib co phooj ywg lawv ua, tab sis ib co lawv kuj tsis ok thiab, thiab nws nyob ntawm yus txoj hmoo thiab yom, ces qhov no kuj tsis paub hais thiab no. Yog li ntawd hais txog kev ua hauj lwm no, thaum ntej puas nyuaj rau koj los yog tias niaj hnub nim no puas nyuaj rau koj tus kheej os, koj txoj hauj lwm puas nyuaj, koj ua txog dab tsi tej ntawd thiab? Yog hais txog ntawm kuv txoj hauj lwm kiag ces thaum kuv tuaj txog tshiab tshiab ces kuv pib ua kiag kuv mloog yeej ntxim ok no, tsis hais thaum kuv pib los yog yav tas no kuv hoob xeem tau tias hauj lwm no kuv ua tau, Ces yog muab hais ces kuv txoj hauj lwm ces yog ua tus pab lawv nqa khoom rau no, lawv pab koj khawm cak thiab yus tej zaum lawv ho txhuam, lawv coj tau lub cov hub bab los yom, ces yus txhuam kom nws zoo nkauj no thiab yus tham khuam xam no hoo ngas li ntawd xwb. Yog li no koj ua hauj lwm los ntev thiab na yom? Koj huv txwm tau tias tam sim no nws puas yooj yim heev rau koj tus kheej na los yog tias koj tseem hnov tias nyuaj nyuaj tag zog no na, es koj tsis paub ua li los koj yeej paub paub na tam sim no? Hauj lwm ces yog hais txog ntawm qhov kuv ua txhua hnub ntawd ces kuv mloog tias nws yog hauj lwm yooj yim heev lawm, ib yam luag peb nyiam qe muag ua xwb tam sim no. Es yog li no koj ua hauj lwm teb chaws Kaus Lim Taib no puas sab thiab, ib hnub nyob rau ib hnub ntawd koj ua puas sab thiab, koj puas xav tias sab sab yus tus kheej na? Hauj lwm mas yog yuav muab hais sab no mas nws kuj tsis yog sab txhua hnub thiab, nws tej hnub sab tej hnub mloog ib yam tsis sab no thiab, nws kuj khwb kam a kab huab cua thiab yom. Hais txog ntawm uas zaub mov noj ne yom, nej xab phob nej lub npaus lis xav xwb es Kaus Lim yug li cas los yog tsis yug? Yog hais txog ntawm kam noj kev haus no ces lub npaus lis xav lawv yeej yug vas cas ham vas xuv na yom, tab sis yog hais lawv yug ces lawv yeej yug ob pluag peb pluag los yog thiab mas. Yog li no, yog li ntawd ces txhais tau tias ib hnub no ces lawv yeej yug peb pluag li vas cas txog xuv no puas yog? Yog mas. Ces yeej muaj niam ua mov tuaj ua mov tos nej tib si ces txog caij ces ntxuav tes noj mov xwb. Yog kawg mas, lawv hauj lwm ces yeej mus noj mov xwb. Yog li koj sim qhia peb ho ua tej hauj lwm nyob rau teb chaws Kaus Lim Taib no ib hnub so tsawg zaus, so tsawg moos txog tsawg moos thiab pib tsawg moos txog tsawg moos? Nws kuj nyob ntawm tej lub npaus lis xav yom, vim tias tej lub npaus lis xav nws kuj sib txawv, tab sis xuam coob kiag mas lawv xuam laim lawv yeej pib ua hauj lwm 8 moos mus txog 10 moos ces so thaj tsam 10 nas this ntawd ces 10 moos mas rov qab pib mus txog 12 moos ntawd, ces pib noj su 12 moos, ces txog 1 moos tshuav ntawd ces mas rov qab pib hauj lwm na yom, ces ua mus txog 3 moos, ces so 10 nas this ces mam li pib 3 moos ntawd mus txog 5 moos. Yog cov muaj hauj lwm ua tsaus ntuj to ntxiv ces lawv thaum noj muag tas ntawd ces 6 moos tshuav ces pib ua mus txog 8 moos tshuav ntawd na. Ces muaj ib co npaus lis xav lawv kuj pib ua 9 moos ntawd ces nws kuj sib txawv mus. Cov muaj ua hauj lwm ntau ces lawv kuj ua 8 moos los yog 9 moos mus txog 9 moos 10 moos tsaus ntuj ntawd na. Rau feem no lawm no ces kuv yuav noog los hais tias yog li ntawd vas xaum vas thiv thiab cov vas phav thej xab kas yog vas dees nyob teb chaws Kaus Lim Taib na yom, es huam nab puas khoo nej tias tsis pub nej mus sij qhov twg li no los nej yuav mus qab teb qaum teb los tau na? Yog hais txog ntawm kev so ntawm no mas kuj muaj tej lub npaus lis xav lawv kuj tsis tshua pub mus ua si, tab sis xuam laim coob mas huam nab lawv kuj tsis hais tsis nyob ntawm koj xwb yom. Phav no ces koj xav mus qhov twg nyob ntawm koj, tsuas lawv kom saib xyuas yus tus kheej zoo xwb na. Yog li no hais txog hais tias ib yam li rov qab noog dua ib lwm ntxiv yom, ua hauj lwm nyob rau nka ne puas tshuam raug kev tsim txom ntau, pes txawm tias lawv puas ntaus yus tej taub hau los tias lawv puas hais lus cem cem yus na yom? Yog hais txog ntawm no mas hais txog ntawm qhov chaw kuv hauj lwm ua ntej yom, kuv kuj tuaj hauj lwm ntev txog tav no kuv kuj tseem tsis tau muaj ib tug tias huam nab lawv los lawv yuav ntaus yus taub hau no yom, tab sis yog lawv xav thab yus ua si no lawv kuj npuaj yus tej dab qaum caj npab no yom. Ces yus kuj nkag siab ua lawv txhob txwm thab yus tsis yog lawv yuav los teeb cai ntau yus, tab sis kuv muaj phooj ywg lawv tuaj nyob rau tej lub npaus lis xav ho tsis tshua zoo tsawv thiab cov huam nab phem ces lawv huam nab hais lawv huam nab kub siab zog ces huam nab kuj los muab lawv npuaj taub hau no, tab sis lawv kuj chim kawg tab sis lawv kuj ua tsis tau dab tsi. Ces kuv kuj xav hais qhov no tias ob leej twg xav tuaj hauj lwm tim no los kuj xav kom zoo ntej thiab, vim tias tej qhov chaw hauj lwm nws kuj tsis zoo ib yam yom. Yog li no wb los mus tham txog ob nqe ntxiv yom. Nqe thib ib yog hais tias qhov zoo hais tias koj tau tuaj teb chaws Kaus Lim Taib no yog koj xav tias muaj qhov zoo li cas rau koj tus kheej thiab na yom? Raws li koj xav na. Raws li kuv xav no mas thaum koj tau tuaj tim Kaus Lim no lawm mas qhov tseem ceeb tshaj plaws mas yog koj tuaj raug qhov hauj lwm zoo yom. Yog koj tau hauj lwm zoo ces koj mloog ces zoo yam koj lub neej los yog dab tsi nws pauv mus tag nrho tsis hais tsev yus niam yus txiv tim vaj tim tsev yus xa tau nyiaj mus pab rau lawv ua vaj tsev thiab yuav liaj teb tau zoo tag nrho tib si na yog? Yog, dab no txhua dab, tsis hais koj pom kev deb pom teb chaws vam meej cas nws ua tau koj lub paj hlwb los yog kev xav txawv mus ntau thiab. Koj tseem ua hauj lwm khaws tau nyiaj pab lawv tid thiab tseem muaj nyiaj khaws tau pab koj lub neej ntawm yav pem suab. Ces txhais tau tias qhov yus zoo siab ces yog tias zoo siab qhov yus tau tuaj ncig teb chaws Kaus Lim Tab ncig tej qho zoo zoo ces yus zoo zoo siab thiab. Ho yus xa tau nyiaj mus pab yus niam yus txiv yuav tau vaj tsev thiab ua tau liaj teb yuav tau nyuj twm, ces qhov no yog qhov zoo siab ntawm yus tus kheej yom. Yog li no wb los mus tham txog ntawm hais tias qhov tsis zoo yom, qhov xiam na, yog tias yus tuaj teb chaws Kaus Lim Tab no qhov yus xiam yog dab tsi xwb koj xav na? Qhov yus xiam no mas yog kuv kuj tsis paub lwm tus, yog ntawm kuv tus kheej no mas qhov xiam no mas tsuas yog seb yus puas tseem yog ib tug neeg tub kawm lawm, yog yus tsis yog neeg tub kawm thiab yus kuj tsis khuv xim yus lub sij hawm yus mus kawm ntaub ntawv kom yus txawj ntse ntxiv yom. Yog yus yeej hais tias yus tsis yog ib tug tub kawm no lawm ces yus tuaj tim no ces qhov yus xiam ces seb puas yog yus muaj tus hlub los yog muaj poj niam los yog muaj hluas nkauj los yog yus tseem xub los yog li cas yom, vim tias tuaj tim no ces tej zaum yuav nyob ntev thiab ub no ces yuav tsis sib qhaub kas los yog yuav ua rau yus kho siab ub no tseem tseem ntawd xwb. Hauv kuv tus kheej kuv xav no tab sis tsis paub tias lwm qhov los yog dab tsi ntawd nws yuav muaj qhov xiam dab tsi yom. Ces yog hais txog Kaus Lim no ces zoo heev na rau kuv. Kuv xav tias yog li no koj xav tias tam sim no koj twb muaj li pes tsawg xyoo lawm? Tam sim no ces kuv kuj muaj 23 xyoos lawm. Koj xav tias yog koj nyob tim Nplog koj puas tau yuav poj niam? Kuv xav tias yog kuv nyob tim Nplog tej zaum kuv kuj yuav poj niam los lawm thiab, vim tias yog tsis kawm ntawv los yog nyob ces yog nyob ua hauj lwm thuaj pais no tej zaum nyaj yuav poj niam lawm. Txhais tau tias qhov xiam ces yog yus tuaj tim no ces yus tsis laib yuav poj niam ces tej zaum yus tsis muaj me tub me nyuam es sai sai yam lawv na yom. Ces yus xiam ib qho qhov no lawm ho qhov dim ces yog tau nyiaj no xwb mas yom. Zoo li ces ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau koj ho haib qhov muag rau lub noob es lawv tseem rau rau siab kawm ntawv phas xas Kaus Lim nyob rau tim Vias Cas ne, lawv tuaj teb chaws Kaus Lim Taib no thiab. Qhov no ces yog pes kiam zoo uas tsuas nej nam qhov muag me me, qhov muag tsis tshua zoo thiab ho txhob xav cas thiab na. Ua tsaug ntau. Ua tsaug.